Durante jogu desportivu Komunidade Países Língua Portugés ba dala 12, Portugal rekolla medalla barak liu, kompara ho ekipa seluk, inklui Timor-Leste. Liuhusi konferénsia imprensa, Koordenadór Jerál ba Jogu CPLP 2025, atuál Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Soares Cristóvão ba jornalista sira, iha Media Center Sentru Konvensaun Dili foin lalais ne'e. Nia observa, dezde inísiu kompetisaun la'o to'o ohin loron, ekipa husi Portugal mak rekolla medalla barak liu, kompara ho ekipa sira husi nasaun hirak, hanesan Kabu Verde, Angola, Mosambike, inklui Timor-Leste, ne'ebé kompete iha eventu internasionál ne'e. Di'ak, obrigadu. Dala ida tan, boa noite ba kolega jornalista sira hotu ne'ebé mak sempre akompaña atividade agora ba loron dalima, ba ita-nia atividade jogu CPLP nian. Ne'ebé mak ita hatene katak agora daudaun ita haree nia kuadru medalla sira ne'ebé maka jerál ba jogu ida-ne'e, ita haree katak Portugal maka agora sei iha leten hela, tanba Portugal foti ona 15 ouro, sete prata, bronze ida. Nune'e mós tuirmai Kabu Verde iha ouro rua, Angola rua, São Tomé rua, Timor-Leste mós konsege foti rua. Iha tan prata no bronze ba sira seluk, ne'ebé maka tuir klasifikasaun sira-ne'e, Portugal maka agora sei iha leten, domina ba foti medalla ne'ebé mak iha. Ida-ne'e mak ita hatene, akompaña durante atividade. Iha modalidade hira maka hotu ona. Vólei praia, ohin remata, sira simu ona medalla. Ténis, kalan ne'e foin remata. Xadrez, mós ohin remata ona. Taekwondo, remata ona ohin, aban-bainrua sei akompaña karate, sei kontinua. Futeból mak ita hotu akompaña, agora daudaun sei jogu, jogu ne'ebé maka agora ita sei akompaña, ita sei hatene sé mak atu ba buka finais, sé mak atu ba buka primeiru lugár, agora daudaun sei jogu nia laran. Antes ita hatene, além de jogu, atividades desportivas, iha mós Konferénsia dos Ministros, ne'ebé maka ohin loron iha Ministra da Kultura, Juventude e Desportu, ohin to'o ona iha Timor-Leste, nune'e mós Ministru Juventude e Desportu Angola, Kabu Verde, sira to'o ona ne'e. Mosambike nia ministru la mai, mas reprezenta husi embaixadór Mosambike ba Indonézia, ohin mós to'o ona ne'e. Aban sei to'o tan ministru ida husi São Tomé e Príncipe, aban sei to'o ne'e. Além de atividade desportu ne'ebé maka ohin ita la'o, desde loron hira, ohin mós iha ona reuniaun da juventude, ohin halo ona. Aban sei iha reuniaun ba téknika nian, ne'ebé maka sei hetan partisipasaun husi diretór jerál sira ba área desportu nian, aban sira hahú diskute ona, atu fó input ka, fó teknikamente, fó hasa'e ba Konferénsia dos Ministros da Juventude, ne'ebé maka tuir ajenda ita sei realiza iha 27. Ida-ne'e maka ha'u bele hato'o ba kolega média sira, agradese dala ida tan, ho média nia servisu, ita bele partilla informasaun ba ita-nia sosiedade sira hotu, la'ós iha Dili laran de'it, maibé iha Timor laran tomak, inklui mós ba iha internasionál nian. Ita hatene katak iha média internasionál ida mós iha ne'e, sira sempre akompaña. I aban sei iha janta de amizade ida ho delegasaun sira hotu, delegasaun atletizmu sira, inklui mós delegasaun ministru sira husi kada país ne'ebé mak ohin balu tama ona, aban sei tama, ho sira-nia delegasaun sira ne'ebé maka mai maka ho ita, aban sei jantar ida ne'ebé maka komisaun organizadora, governu, estadu, oferese hamutuk atu hametin liután ita-nia amizade, fraternidade ba área desportu, kultura. Ida-ne'e maka ha'u bele hato'o ba ita-boot sira. Obrigadu. Iha konferénsia imprensa ne'e, Koordenadór Jerál ba Jogu CPLP ne'e mós informa Modalidade ne'ebé finaliza ona mak voleibol praia, tenis, xadrez, no taekwondo, enkuantu karate no futeból mak seidauk. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.